tato tutaro. Le atua mamana e. O lava o le atua malo. O lau fio lava o le atua o le lofa, ma le lofa muti vale lava lau fio. O lava o le atua o lo fa vai ai le nei atu nuu le li e. Mato fa te tele le atua i lo lofa ma lo wanga le lei. O e te manuia mai te tai o lo atu nuu o wa lava lana fono usu nei aso le li e. Fa te tele lo pule fa soifua lo lato soifua. Wea mai aile nei aso fau, ma le ola fau, ma le malosi fau. O mātou pene iai, i le maota o le atunu une li, e wha te tere lava le li. Iei teimi mai tuaso e matangi tonga ina ai le mātou wholaunga. A o malawana e ao mahilo mātou utua. E ao ngā fo ilu tau e lu ina ai lo mātou whatu tua. Mano mātou tonu ato toa i ate o e le li e. Whafte tele te mai, te leo tu lafo ina. I mātou uma e mese o tai o lo tunu. O wā lava lo mātou wala au wina le li e. Mātou te talo le li e, mo le mātou Fonotaga ne aso fisoso ni mai. O afo ini mea e le o i heilo mātou i loa mo le mātou silfia. A se me maua ele toa maali e ma le toa file mu e le ngata le Palemene o si o mātou tunu. Le li e o le mātou te talo. Le lingi mai ma e fisoso ni mai. Ia to ia te tai o logo tunu i lo fina ngalo. Ma lo lava malama. Ni fa pena na mātou la ngona ina. Lo awai mai ma lo fisoso ni mai. Ia fo lau pea lau Palemene ala. Ia na fe lafo inga le li. Te mai le ia so mātou malos. Na o lau fio lava. Fisoso ni mai fa tonu mai. Wa fo ini mea wa e sila mai wale o tarfe ngai lau sila whangapa ia. Fe soa ni mai ma whala i au mai. Au mai pēr lo toa malie ma lo toa while mui te tai ro tunu. Ia ua lava le whatino ina o lo mātou wala uina le li ie. Ia whamanuia le tapo inga si o mātou tunu mai lava. Le ao le malo na i ta mam tina mātou tua se i o lava. Na ia mātou whana witi. Ia e meise foi lau au whengalong tofi. I le tunu o lo talo mo le manuia o le tunu mo le Palemene. I le ngata samo nei o tunu i papo. Mātou talo le lia i e lau wha mawhananga. I e pēlo le file mui o latou loto mo wha moe moe. Ia ma latou tapo ia whaiva o tai o lo tunu mo lau Palemene le li ie. O le nei aso i lo tunu le li ie. Ia i e lau wanga le le mo lau wha manuia le ufafo mo le ufale o lo tunu. I nei aso ma se au le li ie. Mātou te talo le li ie ma le loto maulalo. Le ai lava so mātou ato toa le e anga sala fo i mātou. E le tonu fo i mea mātou te whaia le li ie. Mātou te talo ma le loto maulalo te mai. Wha pare maia. Ma e wha maa ngalo le i fonga lau Palemene. E ala lava Jesu Keriso lo mātou li i mo lo mātou whaola. Amene. Half time. O te whasisilatu a amtaria nei tau manga le whono ao whai tūla whono. O e lava na e fua ino e vaipuna ma le alia. O e lava na mamate e vai tafe te tele. Lo ia te oe le ao, lo ia te oe le pō. O e lava na e saunia le malmalama ma le la. A o mana tua le atua o te atu tuwale ai. A o mawhau o te loto vai ai. Lo e tā fia o mata ina ia lefia moe o watu o tuwale o te lempa iai ona o tau tala.
le au lava le malosi ma le mawalunga o se olo o se funga lava o tia ma le sau se tia ai le la au ana lese noa le lofo le tua le ai se tato malosi te atua i po ngal sabalinga wanga le le tua ni tai au o ia fa parpale lava yo tato manatu fa mo mo pe ona lava lofa au le o lona to sa le ola fo ma le malosi fo o ia fa la e ai lo tato wala wina i le nei aso fo o te ofo lofa fa talo fa tuai tulanga lo ia i le pa ia o le Palemene te vai tu sa e le avea o le fono usu tu mau lunga le tunu o maunga lava ma tolo tolo whaitawina e pale whea ngai ma le tausinga tu mua ma pule o wha maa lor soi pua manuia ma le langi mama o tātou whisangsangia i le ori ori a waile tu le moe e le moe lava o ia le tua o lo whawaya e Samoa ma le nei Palemene o ia o le tātou tofi i le nuu o tangata ola o te ofo alofa o whata alofa fo i pa ia o le tātou maota a whio mai sui mtanga ruenga wha alaptonga tu maota le malo e nane le mamalu niso le tunu o tātou au whatasi i le nei tai au ma lor soi fua manuia whata alofa fo i le sila whafontapo e mai Samoa le ngata i Samoa nei e whapea fo i so se tafa le lau langi i o tu langa wha lupe lupe ina wha ma lor fo lau ma lor soi fua manuia ma le langi mama tapo i meia ma le manuia le whaiva o sunga fona fia le tunu nei tai au e na stau tau le mau le fong talai e na spa moe moe tau pale i mtangi pe au noa ma le mana o lona ngang pa ia i o tātou wha pale pale ai mo fe mulu mulu wai le ame tonu e lala o ai le liu o tātou waa le nei aso o lo tāpua ia le tunu o tātou whaiva o le manuia fo i le nā mo le tātou wha tamaswali inga ia tūtau mua i tai so le atua nei aso tātou te tapa au i ai pe a mo o mia se psoaswani ia wha manuia le atua i sunga whana uma le tunu wha tō wha mai le langi so o tō whina ngalo e foi ai a tātou tea. Ua aftongi ai wa soi o tua oi whina ngalo le tātou fo launga wha Palemene le nei vai tau. O iei foi le whai te tenga i a tau i ni me tā upu ma le ale le whai tete o nau whai i eise whai unga. O manatu i lava. Ina ia alo fia ni tua inga i whaasanga mai i a tea o mal tau singa o le nufoa. Ai le lei peo na o mai lungo le Palemene e a watu ai le whai unga. Le lava se nganga ia tau e whaalafi se mta upu. Lei foi se isi fono e siri atu i nei. O le Palemene lava te tau no whaia le tari o mta upu. O mai mo sona whina ngalo. Tau no menino le tai tai malo le aso nafi. Tato o tala noa mo mo le lafo. Ai whaasol muni ngā luenga le malo. O no manatu lea. E leo to e siri se isi langona. O leo whina ngalo malia le tai tai le malo. E tala noa le lafo. O ni saunoanga fo ia nafi wa tu i ai lau te inga o te wha maru watu. Le eise nganga wha penao te whong talai. O lo manino lava tātou mtawha ioi wha suis fono e so ai mtawha ioi a le Palemene. Ia e reo se mtaupu i mo mia i statou whirafrafo inga a ia manino le wha whong tāpua e mai le Palemene ma le atunou. So hoi o le tātou waso na nafi. Tolu lafo al suis fono al Palemene mo le tu malo palota o nganga i whamaunga numero tolu. O te tāpala o whionga suis fono mo nganga i whamaunga numero tolu. Aftai lau whionga i le whangawhitalai mo lo ua wanoa. O lea ua maea o na e te tala le langi.
Ma tātou whanono manu mo tātou valvarusia. E whina ngalo alofa o le atua. E fio mailo na mana e ta iala mo tātou le so. Le foi ua maea o na e whapae. E pa ia ma le mamalu o Samoa i o na tulanga whaalupeina. Le mamalu o le nei Palemene ma le Fonotaga. Ai mai se le tapua inga Samoa lo tapua I ma po mai le fala. Ma ula le ula le nei tae au na manatu lea. Pala le to si I se matala langa. O le wa e mai o na fofola. Sa fia finga o le tae au. Rova pel te le tuangai le aso lava nafi va pea. E le leo na tangfia mo mua le lafo. Na I lor wha awau ngā ruenga al Palemene. Ai o lo wha malu mai le lafo lava le nei. O lea o le a wha awau ai le nem ta upu. Tu sai mai a ingo tu lafon tu mau mai pe foi. O na tolo pō mai el tato fono le aso nafi. O lo manino ai a ingo wha vae. I lo na ta upu tosu tolu. Pui lua, pui pi, ma o lo o muni ta ia. E le lafo ina ua wha alia manino mai ai upu. Le wha tuatuaina o le kapeneta. Taru ai o le aunga o saunoanga nafi. Ua wha tawina fo I le lafo ina ia tala noina. O se tasi o mta upu o tarwhea ngai e tusa o le wha vae ma tu la fono tu mau. Patatia le lafo, lauloa fono. Right. Ia, tu le mai lau whenga, tu mai te pāne. Whafstai tele mo le forsanga manino le nei tae au le whangasoronga le tātou ngā ruenga. O le mata upu o le lafo ua tūlai mai ai le sui o ngā ngai whamonga numeri tōru. Lau whionga le whongwhitalai. E fia malamalama I le whangasoronga o le a tātou wā ngā ia tu iai. O le tūranga mua sa iai le whaitau I lau saunoanga nafi. E mai ni tā upuri nei I le mauta. E whai atu ai se whai unga. Mo ala o mea process. Lau whionga I le whangwhitalai. E whaafsiri atu. Ona, o le vai aso le lai le aso lus fulli mau Februari. Na whai ai le whai unga le fono le nei. I le mata uku lava le atasi o le whatuatuaina. O le kapeneta. O le whai unga o le nā. Mata uku. Le fo
mauta nei. Ua latou whaatuatuaina le Palemene ma le kabineta. O le whaafisili nā I lau whionga I le Fonotaga I le ala o mea ona o se mata upu ua uma o na iloiloina le Palemene mai le mamau atu fo. Whasosolo atu le mata upu se manua maua no wāpanoa lau whionga le Fonotaga. A whai o le ai ai se whina ngalo o le mauta e talia le toe au mai o le lafo. I ona tātou whaasolo lorea I le tino o le lafo e pei ona tūrai mai e le whionga I sui o nganga I whamaunga. Mai o te whia malam la mai. Lau whionga I le Fonotaga ia tātou uru whare mai I le mauta ni taia o le ei tusi. Tusi ale taitai o le tuangai. Ia, ma le tusi ale whionga I le sui o nganga I whamaunga nume tolu. O lo whape mai ai, o lo whai se whetusia inga, e winga I le wha upunga o le lafo. Ina ia tau ma whai ai e tu whatasi, a whapea walangorango atu, e le tuangai, le lafo ua whatu mai. I ona tu whatasi lea. Ia, lau whionga le Fonotaga. O le tusi lea a taitai o le tuangai. Ia, mali e si whaitau atu whaperitania. With that in mind, we have considered the fast motion and have attached amendments to strengthen the said motion and as a condition for our support of the fast motion. Tusi lea taitai o le tuangai. O le whaelinga tusi ana nafi, e le whionga I le sui o nganga I whamaunga. O lo whapea mai le pakalafa tolu. I have considered the amendment as proposed by HRPP and have decided to accept their proposed amendments to my motion of no confidence, subject to some further minor changes to those amendments. Ina ia manino le mauta I le tino le lafo lea ua toe au mai whamolemole lau whionga le Fonotaga pe iei se whaamanamanamanga I le taunuunga o whetusia inga ia ma le atangi ai I le lafo o whataatia aloa ia I tonu mauta. Au tātou mta upu mua I le alo mea e visili atuai lau whionga. Pe le alanga tatau ona mai pea le fisili pe tatau ona toe au mai le mata upu lea pe le ai ona o mai ana whai e tātou whai unga I le vai aso mai ma lo whanau lapa. Malo, whaftai sa noa I lau whionga te tai o le malo, o le ho o maua le whinangalo, o lau whionga I le Palemene tu sa o le tātou mta upu. Mai, o le nganga le na wholsi atu o le Fonotaga ma le tūlanga o le name ta upu I le tariaina o le lafo a le sui a nganga I whamaunga numero tolu. Ia atono lewa uma no whamanino atu I lau wholsanga, ia mafuanga ma tūlanga uma I pio na iai. E taruai, ia olo tūlai me lava le teitai malo e whina wina pea. Le tau o na te ena lo tariaina o le lafo I le sui whono mo nganga I whamaunga numero tolu. Ia e le au ngata whono no fua. Ele o le te ena o le fesili lau whionga ia lau mea. Pe le te tau wa le te sao no mai whai en mauta whai unga. O le lai fesili atu I lau whionga. Pe le tala whianga I le mai mua mua o le fesili I le mauta. Pe te tau ona toi au mai le lafo lea. Pe le ai. O le winga le nā o le mtau. Man whanoa. O le wa o sao ni atu e watu le fesili. Ai o ai teu ngai am fam talanga I tu na ia famaneno I pea le tulanga o ia le la whionga le Fonotaga I pe mo sia manoa ia tu na mele me sao leo haftai te le la whionga e tulanga le langa le whionga te tai le tamai tai Palemene le fia pa ma fa sile na toi la whionga I la fai tau tatou
tu la fono tu mau I mo sauanga hoi lea I tono mau tai sem tau o lo iei le vanga valsu tolu a sem tau po umana fai se fai unga ale mauta le mawhai ona toe tango fia se ama tau ai longa toe maalilia le mauta patatia se tulanga na toe asian me umana fai sang fai pe saola fai tau tulanga le lo fia le la papi atul fina lo le fia ngal tai Palemene ila vai fai tau yai fitu aso tal wai sa fai el palo tanya o le mea tas a le ese tangata ia au mai tau lan to tal non mauta pe fatati ese nan fai ungan fai gaso nen teni ai to amai ta pulito man fa lo tele lo fia ia o te loa I tu mai pensar no la fionga minsta o le lava ua o man fai no atu no fo ia ma fu ang fo na le ntri aile tu no mai le lafo ona ye ma fu anga pe no fai lo mo atu ia o te tonua pe au nga le sa no le te mai tai Palemene le ia le vatu per sili Palemene pe ta lia le Palemene le tulanga le talai pe se no fa mo o lo ta lia ina o le lafo leo to e mai o le winga ngama tulanga le ngalo le vai tai Palemene ia se tulai mai lo pe ngate te tu ngai ko tu le Fiona ele Fonotaga ia le to ngai le wa pa io Samoa le wa umona fa pa ai wa luma fo le tua le tato talo fa stai on ta upule o te fia tula I tua lo songa il Fonotaga fa sinu tolua ele mato lafo to teu uma voi on la tuinatu ele mato lafo to teu malie lo fionga te re tu ngai taua le vanga le tona ese taimi ona tato o atu le tulanga le taua le vanga le ona o lewa faitau le tali ua au mai ele pe un sauno iai le fionga ele mai tai Palemene iai teuteunga tamai teuteunga ala le winga la ala teuteunga le wa mai wi ina fa pea o tamai teuteunga ala mai to faitau on magwa ke le me yo wa fiai le la u te fa pea kwai e matu te le talia te ua ia na mai e tau foi la wa tau di mai na la fionga ia le matu tu se fa I lot e te tau on la te fa solo muri mai tua ia le matu te on lo le on tasi le matu fa mo e fa malu atu ele vai na to tele o le teu ngole na mai le po o le val po ele tal fengai mal mato foi vai ele o tasi mal mato tau fina batu lo no vinga e mato tele la mo ina ele la fole o fatu mai la uli mal la to mai ia o me tonu ale lo fenga te tuanga le sa tau so so ne to no fo ona le tatou te laasia le vaega tonu ai o teuteunga o le foi ua o mai nei le taliaina e le la foi tu o le suiga lea no tou tapenaina mai o le ala na lena faetua le tala muamua te fai muamua atu sili pe talia le Palemene le faamoemoe pe ona iai le aso nei pele ai ia ona tatou otulo le anoliu o le lafo lea ia mani teuteunga e o tulanga tonu na le sa tau faetua no foa lau fionga te tulai mai le suio vanga mongon matonu so ni tu la van tau o le wa manino le sa no nga tai tai o malo tau fa pula ile nganga o le talia o le mato lafo e te tau na mai le mota le o fa longo le malto
siringia fo ia lo mea ma le proceso le na tapena la ufionga al fong telai o le process ma to te le ia ina la ufionga al fong telai na ina pule atoa fa tonton fo la wai e ato manatu le lafo na mai le tuangai ele faia se process fa pea na saua le lafo au mai lo tonu ele ifesiringia fo le mota na mai lau fa tananga fa fonga fetalai na lai ona talia le lafo mtala noa ele iai fo so mato wanganga e to fa le belabe na tu tala loa lava ono le vai tu la fono e fa pe fa tau nu ai fa uma tu pela tala le mele na sa no ia ia lo se fa mai pe Point of order. o le lava no lo fio la ufionga te tai o le tu ngai ona po na tato fe tu na ia lava i tu langa o te ngai na tau sa no mai ai o tato te nga uma ma tato fa to fa la inga ta pena lo ia La ufionga al fong fetalai. ele o se mea e tau mafai ona O le me fi fa sa. na i se te ia ia mali lo fio ngale su nga mo lon tolu se tuat pela no le tuai tai pa mi fa o mai lo sa no ia tu mai lo O te tula e tu mat fa lo alo. Ile tule sa no mai su nga ngai fu mo tot. Ile fa pea. O le ava no tu sa e mai e lafu. E na fa ile lafu al su yo pa o te te yo le tu ngai. Tau fo tu le ava no e mai e le lafu ale fiong al su ile sa no. Tasi lona lau fiong al fong fitalai. E ese ai. O le lafo le o mai nei, a ua uma o na fai le fai unga ale Palemene. That's the difference. E le whapea whaitana noa. Le ai ua au mai. Le fto aton vai aso. Aso ruon vai aso la. Na fai ai le fai unga, tutua i lunga, le au mumuia. Whamaia, whatuatua ina, au, marakapeneta. O le senga na o le fau fale mai o le lafo mo ma le lafo lona rua le mali ia le su mamalu ai fa mo se pa tu tala no fo mai ia o le mele vale fina ngalo ela o fionga te tai o malo o le winga le o tria ina o le lafo po o le fatanga ina mai el fong talai o le isu le wa mai le winga na o le tau fu atu no fo ia tatu ngai mo le mele ia ona to atatu o ai le swinga le pe on tu lai mai te le tu ngai malo fe ngai le sui ngai mo ngon mo tol e manatu lava te abatu mo mua le fisili le la ngole o tu lai mai le te il malo le winga ile talia ina le fong talai o le toi o mai ngol lafo o le asfina ngalo Palemene ia on tatu o toi le tu lang o tatu lafo o te tono le tulanga na e whaingo fie po tato ngā ruenga. Ia on tato whanga solo e loa lea. Ia wale ngā whalo alo. Ia la te tulai mai ngā whamau. Ina ia manino lava le wha moe moe langa le sa tu lai mai le teitai o le itua ngai. E winga le lato lafo langa le la tato tara no le talia ma le talia o le lafo. Na whai le wha i unga ana po. I le toe wha pe mai o le itua ngai. Wa iai la to teu teu ngai. Le talia le mesa mato tusi iai. O le matau tala na whai. Wha ai loa i le whafonga wheta lai lo tau fina ngalo. O le al me tau te wha ai loa iai. O matau wa vai. E le ia se nga o le matau manatua. Tu matau fina ngalo. E au ngā tasi. Na matau wha pelea. O matau talia le mele usau no mai. Iai tai tai o le itua ngai. Whai o lea. O le ar wha upunga lo ia ma le whesuia inga o wha upunga. A tasi al eunga. O le wha tutua ina le malo. O le mea na ua mana o aile ia mai le whesiti. Ina ia sila fia le itua ngai. O le ua matau
talia le tūlanga lea, il mesa sa no mai mua. Ala usianga il fonta. Ya tulai mai le tai le tuanga. Le saunanga sui. Utali le ai mkua ke le senga. O te teunga na mai. Atonu ele si le fia utonu la o fumumu. O le mele la o mai. E mkua ke le ale senga mal matu la. O le whapupunga la. Matu teunga. Lau fionga, o le ua mātou whai atu. Tātou fo i le tau lafo mōmua le toi teunga mōmua. Pātātia mai pēr whapeo lau tau whinangalo lea tau te lea talia teu teunga na mātou o vatua. E ala i teu teunga na tau mai. Ian tātou ave whātasi lea. Ea on whāsisilanga nā mal whālalo. Fua. Ia wa whesese tai tātou maota o le lafo ia ma teu teunga ma. Ia ina ia talawhea ngai po i ma le tāpenanga po i le kāpeneta ia. Ia o se tūlanga i tau lava o nā tātou baba ina ia manino. Ia tūlanga wa o nei teu teunga. Ia manisi fesue inga mulimuli ane. Ia ele o silfia po i le kāpeneta la tō mo la tō po i tāpenanga. Ai, wa i ele manatu o na fua. O le a tātia le tātou fono la tātou malolo sina lua tūla. Se i tāpena tātou mei e whale tonu. I ona wate fo i leo fisiri. E pe o le melan whatula i mai e le paramia. Lau whianga le whongatalai. Ia tula i mai. Whaftai lau whianga le whongatalai mo le awanoa. O tūlai atu ma le whaaloa le tene. E sai o le whina ngalo le lafo le whianga le li kekule na na whamonga ni maritolo. I nā ua manino lava le wholesanga le whianga le suia e winga le lafo. O nona winga la, o te teunga le ana watu e mātou e tu sai mo le whina ngalo. Tau te whakati mai, a kako wō le lafo lewa, whata oto mai, e reita pipi, ia peo le nganga tonu na le whina ngalo le whianga le, e le suia nganga I whamonga no maritolo. Ia, marwhalo lau. O le sau no mai le taitai le tua ngai e leo talia. Peo le mafu angal na o le e tau watu I pese tala no fua ina ia. E le ngata ina ia mahana malama uma le maota. Ia, ina ia whawhaingo fie po tato ngā ruenga. Te tulai mai. Lau whianga whongatalai. Malia lau whianga te tonga. E le tau whakuaku se mga ku. E nei lo le wha umi ate a kako malolo ia kalkalango e wha mangingo isi mei e kua. Tulai mai lau whianga. Minsta o ngā ruenga. Malo le whatotoa. O le ala tonu alean o atua I lau whionga ma le lafo le malo. E whai iei lau whai unga. Usai matu la fontu pau. A o leo tātou e vesi nei, ono wa e toi lafo mai Palemene, a na whai lava lau whai unga I le lafo le ana o atua I lau whionga. Manu tātou te le vesi. E mānei a lau whinangano. Kako malo lo se dua I kula. Ia, o i manatu whapena anu fua. Me le lea le tātou wanga I tātou ngā ruenga. Ia ua manino I tu uma ia pe on whaari e tōna maota. Ia na tātou tua te riu mai lea. Se isi lua I tu la. Ia ua iei se isi swing o le tātou ngā ruenga. O le apatati ese ngā ruenga le whunawao mo le lua I tu la.